Continuando, JCI, kundusi, kung nakal maga mahilig man motora, mahilig ase bonito i-upgrade ko ng maga motor. LJCI, kundusi un motor show na report ni Katie Madrazo. Report del Pueblo. LJCI, en conexión a la actividad Alegría de Soles, ya inicia el motor show durante el weekend dentro del vicinidad del LM Metro Hotel, calle Don Toribio, Tetuan. Montón de mga bike riders el ya participa, donde notable el esfuerzo esto se hace para crear diferente diseño, forma y colores na mga motor. Sina color yung pinag-mention na Voice of Thailand. Mira kami color, kapag niya mong Vice President, kaya sina color kasi. So, advice lang no na mga riders di aton ali. So, el una-una is drive safely and si apa na si kita modify nato mga motor. So, el attitude is the first thing na debe kita ase emonamente. So, cleanliness is orderliness and second is the attitude of being as a proper driver para at least na os ng mga gente hindi lang kita tase bonito di aton motor kumbaga and also the personality of the people, the rider para at least respect and also being a motor lover and a rider safer. Tan pili kami ng mga samanggenyo entra con sina hilig di amon hobby. Hindi man siya to akal dan lagasan kami, kasi lang kami bonito di ang motor. Para kay imbes gasta kami on din ng mga bisyo ansina, dahil di among bisyo agila na motor, na pwede kami mira. Y tiene tres categorías cuando ya registra el magamotor como el siguiente: big bike, underbone y scooter. Ya expresa las gracias el mismo organizer de la actividad na participación del público. Ya relata donde guinda el proceeds de la actividad y premio para na magaganador. Hi, good day to everyone. Well, the activity ARA is na part of JCI is Diamond Fundraising para na Little Baguio Elementary School of Cabasalan. So, el activity for our fundraising Diamond nombre se Alegría de Soles. Alegría Soles, kinasambuhan ka kami ase para todo participa, pwede ayuda kami alya na Little Baguio. Bale, for today, we have 3 days kasi. First day diamond is the motor show. What we are having here right now is the motor show. We have 3 categories. We have the big bikes, the scooter, and the underbone. Según, continúa el Alegría de Soles por medio del otro pamaga actividad na Mayo 27, donde hay conducir sila Muscle Endurance y Bridal Fair y termina na Mayo 30 por medio del Small Squad Cheerleading Competition. Si quiere ustedes entrar maga igualmente competición, numaman dos pensamiento, kay hindi lang ustedes man-enjoy, pwede pa ustedes ayuda a otro gente. Katie Madrazo, E105.9 News FM, i-media mo. Report del Pueblo. Mga partner